Hiti bantukin a ra laimi hnathawng hnaset ah Cambridge Institute le Victoria Academy hna nih kan rianṭuannak ding pawl hlathlainak van tuahmi The Chinland Post cungah tampi kan i lawm timi kha Victoria Academy le Cambridge Institute aiawh in lawmhnak bia chim hmasat ka duh. Hi a pakhatnak ah Cambridge Institute kong ka van chim la. I hmailei ah a hmaikum ah rian kan ṭuannak kong si la. I a pahnihnak ah Victoria Academy nih a ra laimi kum hnathawng city ah zei pawl dah kan ṭuan la timi kha a pahnihnak ah ka van chim te lai. လက်ကိုစက္ကန့်20ကြာမကြာခဏဆေးကြောပါ။ကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်ရဲ့မျက်နှာပြင်အလွှာကိုဆပ်ပြာကပျက်စီးစေပြီးစက္ကန့်20လောက်ကြာရင်အပိုင်းပိုင်းဖြစ်သွားစေပါတယ်။ဒါကြောင့်ဆပ်ပြာနဲ့ရေကိုအသုံးပြုပြီးလက်ကိုမကြာခဏဆေးကြောခြင်းဖြင့် COVID-19 ကိုကာကွယ်ပါ။ Cambridge Institute nih a ra laimi 2021 ah nuai 120 nak tam deuh hmang in rian kan ṭuan la timi kha media tlawmpal ah zong ka langhter cangmi si. Hi ah hin hi nuai 120 nak tam deuh hi khoika dah a bik in kan hmang la timi te kha van langhter ka duhmi si. Hi pakhatnak kan hman cu research a si lai. Hi research hi zei pawl dah kan tuah la ti si pakhatnak ah ti Hakha ah ti piwei ti mit kong tel chih in cu ground water me auh hi pawl tel chih in hi ti research hi pehzulh in tuah kan i timh. I cu tukum chung zong ah kan tuah cangmi si. I a pahnihnak cu Tanangan lung Myanmar nangan Tanangan lung ah Chin student university student pawl le scholar pawl covo hnursuannak kong documentation ti si. Hi documentation nih hin hnathawng tase in hnathawng hnaseh ti November thla tiang hrawng khi a cover dih lai i student and scholar right abuse pawl kha document kan tuah dih lai i hmaikum kum dih lai ah report din chuah kan i timh. I a pathumnak ah budget transparency and participatory budgeting research kan ti i Chinpi ni ah budget cozah nih a sui tikah pitu luthu pawl nih zeitluk dah na teltum khawh timi le budget pawl hi mipi nih zeitluk dah mipi nih theihhngalhnak nawl an ngei, zeitluk dah mipi nih an theih khawh timi pawl research a si. Hi zong hi tukum ah kan thok cang i hmaikum ah pehzulh in aa tuah dingmi si. A palinak cu development priority area research kan ti i a tukum chung ah hin dih ding kan i timh nain a dangdang a tlawmpal te hmaikum ah chap rih kan i timh i hmaikum chung ah publication tuah chih kan i timh. I development priority area hi Chin State Development Act nih hnathawng tase khun ah conference a rak tuahmi cungah tampi kan hngat i tukum zong ah conference online virtual conference voikhat kan tuah ṭhan i mah kan tuah ṭhanmi cungah kan hngat ṭi lai. Cun interview tete pawl zong tuah rih si lai i mah in cun report kan chuah lai i Chinpi nih cu acozah nih a luan ciami kum chung ah kum chungah zei pawl dah development ṭhanchonak caah priority a pek usa pek in a ṭuan i a ra laimi kum pawl ah teh zei pawl dah usa pek in ṭuan selaw a ṭha la timi pawl research kha si. I cun a panganak activity cu research si loin research fellowship kan ti. Hi research fellowship ah hin kan hmuitim cu siangngakchia le takatu sayama pawl le mino pawl nih research tuah thiam deuh hna seh timi hmuitim he kan tuahmi fellowship si. Hi fellowship ah hin fellow research fellow tiah minung 16 kan cohlang hna. Minung 16 nih research 13 fai an tuah la. I atu a tuah cuahmah mi zong an um. I hi a tuahmi ah hin Tidim lei in zong fellow na tel, kanmah Falam lei zong na tel, Thantlang pen zong na tel, Hakha pen i Kanpalet hei ti bantuk zong an tel. I ma cucu a panganak kan min activity pi si. A paruknak cu democracy studies kan ti le thlathum course si le hihi punghman ti kan tuahmi si. Hi zong ah hin tangka tangka kan chiah rih lai i hmaikum chungah democracy studies timi zong hi kan tuah rih la. I cun a pasarihnak kan tuah dingmi cu vai diploma in political science kan ti le hmaikum February hrawng in thok kan i timh. Hakha Taketu he a fonh in tuah dingmi program a si. Hi diploma in political science hi kum thlakua chung kai si te lai i siangngakchia taketu kai liomi ca le a dih cangmi le CSM ah kai duhmi pawl caah timhmi a si. I a pariatnak program cu the Action Guide for Advocacy and Political Participation kan ti le takatu siangngakchia le mino pawl caah timhmi a si ve. I takatu siangngakchia mino pawl nih nangan ah an i teltum tikah sullam a ngei deuhmi, hmual a ngei deuhmi, a teltumnak in a teltumnak lam in an teltum khawhnak hnga caah hi advocacy training hi kan tuahpiak hnikmi hna si. Tukum ah voikhat kan tuah cang, hmaikum ah pehzul in voihnih kan tuah rih la i timi kha a Chimbridge nih budget kan ngeimi hmaikum caah nuai 120 nak tam deuh in ṭuan kan i timhmi hna cu an si. I Victoria Academy nih hmaikum kan budget ah hin nuai 120 fai a si ve. 120 cung si ve. I kanmah nih Victoria Academy nih a tuan mi cu a bik in pahnih lawng um. A pakhatnak ah Diploma in Social and Development Studies kan ti i kum khat ah siangngakchia 32 in 35 karlak kan cohlang hna. Atukum ah a kai liomi hi 29 an si. I hmaikum ah hin 35 co pali cohlang kan i tim. I hi 34 hi chung ah hin scholarship full scholarship in minung pariat le pahra karlak kan pe hna lai. I cun half scholarship in kan pemi zong an um rih la. Kan sinah kum hnih kai sala. I atukum a kai dingmi ah hin Chimpi ni in Myo ni Shih Myo ni in an i tel. I kan cohlangmi hna ah siangngakchia nih an cohlang ṭhan te la maw te la lo timi a fiang rih lo nain kanmah academy nih kan cohlang cangmi ahcun Chimpi ni Shih Myo ni an i tel dih cang. I a sokmi pakhat man um lomi cu Ṭuanzang Myo ni lawng si nain hmaikum lei ah Ṭuanzang Myo ni priority kan van chiah ṭhan ve te la. I cun a Techia Ṭainapi ni in a sokmi zong an um. Tahchunhnak ah Sagaing Ṭain in a sokmi an um, Magway Ṭain in a sokmi an um, Mandalay Ṭain in a sokmi an um, Yangon Ṭain in a sokmi an um i cun Shanpi ni cun Munpi ni hei ti bantukin cun Yakhainpi ni zong na tel. Hi Ṭainapi ni a rak sokmi pawl hi a tlawm bik minung pakhat cu pakhat cio cu Ṭainapi ni pakhat ah kan cohlang ve hna la. I macu cu hmaikum ah Victoria Academy nih a bik in a tuah dingmi si i hi Diploma in Social and Development Studies hi kum hnih chung kai si kan sinah. A pahnihnak Victoria Academy nih kan tuah dingmi cu research thiam si ve. I Ṭaini Pini ngakhu ah tuah ding si. I Kachin, Kaya, Kayin, Shan le Chin Pini ah tuah si lai. I Victoria Academy nih kan lit la. I kan tuah dingmi field cu parliamentary le youth political engagement kan ti i hihi hi Pini ngakhu urban mino pawl khuapi ah ummi mino pawl nih zeitindah zeitluk dah ramkhel le an i teltum i an i teltumnak hmual hi zeitluk dah a ngeih timi pawl kha dothlatnak tuah ding kha kan i timmi si i lawmhnak tampi ka ngei.